Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, tini le chung simo dei khe, Christmas sal se. Are mi bo Christmas sal wo chung Christmas ni kautma no chung salai na, mungtham topic no tui ye chung salai na, mungtham. Mi skang thele nrao joto no bo Christmas sal Kchusoyang Isor chung no mthoih rimo, bo sal kaham maimo ni deing yo, nrao joto no aini khaphang khakchangmo ang nrao no chubai la ou. Akhe Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, bo somoi jora kaham Kchusoyang Isor pho aini ayuma parao no Kchusoyang Isor srabo ri ye, bo somoi jora no krungsouh ye tuisouhmo ni panda wo Kchusoyang Isor no pho aini khaphang khakchangmo ang ma yaphaih ou. Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe, mungtham topic no tui ye tini Isor ni kautma chung sa ma khelai na. Munghama le tma hing sing khe, nai di, Jisu Khristo achaima panda wo Kchusoyang Isor choungsaopai tongmo bthai se. Mphuh nchi yo choungsaopai tong mi sing khe, purthimbi taoh ya khou. Purthimbi taoh ya khong skang ching se Jisu Khristo no le ro purthimbi yo phai ye, Kalbari kros wo thoimo ni panda, Kchusoyang Isor choungsaopai tongmo bthai se. Abo kautang chung Bible wo chung pore nai na. Dophaima Pitor bsung 1 ni tang 19 nchi yo tang 20. Himba dangsi kroima bera bsa dei ongnaiha Khristo ni mthoi mruhma bai se paikhouh yag ou. Tang 20. Purthimbi taoh yag ya khosni se bung no le thir khepai tong yagmo sei. Himba taoh nrao ni baoh ye bo paithaohmo ni sal wo nuh yagphai ha. Jero chung kma mai, Jisu Khristo no poila chung ro nuh ne, kma bai sulai ou sing khe, dangsi kroima bera bsa bai sulai ou. Dangsi kroima bera bsa bai se sulai ou, bini mthoi bai se chung no paikhouh yag ha, are chung mai ou. Akhe mangthoh phi ro chung maiphi ha, purthimbi taoh yag ya khosni se bung no le thir khepai tong yagmo sei, are hing ou. Jisu Khristo no le purthimbi taoh ya khong skang ching se thir khepai tongmo sei, Kalbari kros wo thoimo ni panda wo. Bung ro purthimbi yo brouh ni rup bo la ye achaimo panda wo purthimbi taoh ya khong skang ching thir se. Tre ka Bible kautang chung pore na, chung mo tre ka chung sakhi chung lamai ou. Phruhsplangmo bsung 13 ni tang 8. Purthimbi yo jesuh tongnai rao, je brouh ni mmung abo bera bsa thai yag naiha ni boi yo, abo purthimbi taoh yag ya khosni soi yagmo wo kroi rao suh le bung no se klái khlumpai nai. Nai di, bo kautma ro chung mai ou na. Tma mai sing khe je brouh ni mmung hing ou, abo bera bsa thai yag naiha ni boi yo, bo khe Jisu Khristo no hing se, bera bsa bung no le sulai ou. Nai di ro, bera bsa ni boi yo, purthimbi taoh ya khosni skang soi yagmo se abo pho ro chung mai ou. Jisu Khristo ni boi hing khe sna, bini bera bsa ni boi. Abo pho purthimbi taoh ya khos skang ching soipai tongmo se. Aro mmung kroi suh le Antichrist no klái khlumnai se, Soitan no klái khlumnai se, abo ni kautma ro chung mai ou. Yar mi chung knoi chung sakhi chung mai ou. Jisu Khristo no le purthimbi se taoh ya khou. Tma mi sing khe nai di, Adam bai Hoba le Kchusoyang Isor ni kau aing pheh ye Soitan ni kau la thanngnai sei, are se Kchusoyang Isor le bini muhla no sisao bu ya. Eno panda se abo brao pap khe thanng khe, abo pap ni tuikhouh no panda le, abo ni solution le Jisu Khristo no se choungsaopai tong ha Kchusoyang Isor le. Nung ma thanngkhlai nai. Brouh mnusu pap no tuikhouh ni panda nung ma thanngkhlai nai. Nung Kalbari kros wo nung ma thoi nai. Nung Kalbari kros wo thoi se nung Soitan no ma mchem nai. Bore khe se Kchusoyang Isor ni choungsao tongmo divine plan. Are chung ro chung are uaingsouh nai na. Lih se Kchusoyang Isor ni choungmungma rao le. Purthimbi se taoh ya khou. Bung purthimbi no taoh ni choung ha. Brouh no snam ni bini rup bo dei khe bung snam ni choung ha. Abo choung bai bini muhla wo bung nuhsao ye tong ou. Brouh rao le Kchusoyang Isor ni kau aing pheh thanngnai se. Bung le si ye tong ou, pap khe thanngnai se. Himba abo pap ni tuikhouh nai panda le Jisu Khristo no zai khe tong ha. Abo ro chung mai ou ne, purthimbi taoh ya khong skang se bung no le thir khepai tongmo se, are sa ou. Purthimbi taoh ya khong skang ching se. Akhe chung tre ro chung nai khe nuhphi ou, Soitan no pho se Jisu Khristo achaimo ni kautma no sakhouh ou. Soitan no pho se sa ou. Soitan no mchem nai panda wo, sbo bung no mchem nai sing khe, Jisu Khristo se mchem nai, broima butloi ni deing yo. Bo kautma pho, jokhon ni Adam bai Hoba brao pap khe thanng khe, Soitan no se sa ou. Soitan no sa ou, chung Bible kautang chung pore na. Yarung sung 3 ni tang 10. Ang nung bai broima, akhe nini bsa bai bini bsa rao ni bsing yo kthalai yama ken beh nai. Bungbu nini bukhrouh bukhrouh nai, akhe nungbu bini yakrai yo su nai. Nai di, bo khe Soitan no samo ni kautma se. Ro chung kma mai hala, broima ni butli bai akhe nini bsa ni butli thalaima ken be nai hing ou. Broima ni butli se nung no bkhrouh bukhrouh nai, nung yakorai yo su nai, are sa ou. Nai di, Soitan no mcheh nai panda le broima ni butli de se achai nai ha. Tma mi sing khe, Soitan pho chubu ni rubo la ye broima no solaimo panda wo, broi ni butli, broi ni bsa, bsa ni yo se nung no ang bukhrouh nai, nung no mchem nai, are hing ye Kchusoyang Isor le Soitan no kau ri ye tong ou. Ro chung nuh nai, Kchusoyang Isor ni choungmo ma Soitan no sakhoih khnari ou, broima ni butli se nung no bukhrouh nai, are hing ye chung mai ou. Yar mi ye chung siatma, ro wo purthimbi yo Jisu Khristo phaimo le, chung pap no tuikhouh nai mangthaoh ya, Soitan no mchemo mthaima pho se. Soitan no mchemo se. Chung Bible kautang chung pore na, dophaima Johon song songthamma ni tang chai. Isor ni Bsala phaimo le Soitan ni samung no buphai ni phai mi sei. Ro chung mai ou na. Isor ni Bsala, abo khe Jisu Khristo phaimo le Soitan ni samung no buphai ni phai mi sei, are sa ou. Chung siatma, khupor kaham le Kchusoyang Isor choungsaopai tongmo mthaima sei. Bung ro purthimbi achaima Soitan no pho sakhoih khnari ou. Ro chung nuh nai, Jisu Khristo pho broima ni butli no, Phola Kthar dei maimo bsa se bung. Broima ni butli dei se achai se, Kalbari kros wo thoi ye se Soitan no bung mchemo. Akhe chung joto no pap ni Soitan ni sleing yo chung klái tongmo ni chung no tuikhouh ou. Bo kautma se tini ro chung Bible wo chung nuhkhouh ye tong ou. Nai di, te thera chung siatma, bo broima ni butli se Soitan no mchenai hingmo ni kautma le, Bible ni khui ye pho nougkha ni athuhkhroi wo se drawing khe ye Kchusoyang Isor le phnuh ye tong ou. Nai di, bo keha photo nai di. Bo photo no chung nuh nai, abo chla se chubu no yak rom ye akhe bung young khangrai no khe kapheh ye tong ou. Abo le tma hing sing khe nai di, abo chubu no le serpent se ong. Abo serpent hing le chubu hing se ha. Akhe abo chla le sbo hing sing khe Orpheus are hing ou. Bo Orpheus le Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo ni mari se. Jisu Khristo se abo chubu no ba abo young khangrai. Abo young khangrai pho Soitan ni mari se. Yar mi se, nougkha ni athuhkhroi yo pho se Kchusoyang Isor le drawing khe ye phnuh ye tong ou. Kchusoyang Isor, Jisu Khristo ni deing yo Soitan no mchehma ni kautma se nougkha ni athuhkhroi yo pho drawing khe ye phnuh ye tong ou. Bor khe se nougkha ni athuhkhroi rao pho se Kchusoyang Isor sakhouh ye tong ou. Soitan no mchehma ni kautma. Soitan no Jisu Khristo ni deing yo mchehma ni kautma, bor khe chung nougkha wo athuhkhroi yo pho chung nuh ou. Khemo taoh phi ya, khupor kaham le, Kchusoyang Isor ni choungsaomo mthaima le Abraham no pho sakhouh ou. Abraham ni bsa dei achaikhlaimo se joto brouh ni bo panda hamari ong nai. Are hing ye se Kchusoyang Isor bai khe Abraham no sa ou. Mami, Abraham khe Kchusoyang Isor ni kau dei khe tongnaiha bo panda wo. Chung Bible kautang chung pore na. Akhe nini bsa rao bai se ha ni joto jati rao hamari mai nai, tma hing khe nung aini khorang no yachaoh ye la mi. Ro chung mai ha ne, akhe nini bsa rao bai se ha ni joto jati rao hamari mai nai hing. Abraham ni bsa, Abraham dei achaikhlaimo bsa ni se ha ni joto hamari maima ro Kchusoyang Isor Abraham no kau ri ou. Yar dei no chung nuh ne, Abraham ni achaikhlaimo bungso no Jisu Khristo pho. Bor khe Jisu Khristo ni deing se joto hamari mai ha, joto chung tuikhouhmo chung mai ha, joto chung no pap wo sleing klái tongmo ni phiouhmo chung mai ha. Jisu Khristo ni deing se, Abraham bungso ni deing achaikhlaimo bsa ni deing yo se. Bodei khe se khupor kaham le Kchusoyang Isor le taisi yaphang ching yo se sakhouh ye khnari ou. Purthimbi ta khonskon ching yo bung choungsaopai tong ou bthai se. Akhe bo thaoh phi nai di chung, are khe chung uaingsouh na, bo joto le Kchusoyang Isor ni choungmo bthai se. Paul le bodei khe sa ou, chung Bible kautang chung pore na. Ephesi bsung sungthamma ni tang chisama. Bo le Isor bung ksung ksung ni baoh ye choungsaomo no chini Chubagra Khristo Jisu ni bsaoh wo tangsouhmo bthai se. Dire chung kma mai. Paul pho no srai sa tong, bo le Isor bung ksung ksung ni baoh ye choungsaomo bthai se hing ou. Abo se chini Chubagra Khristo Jisu ni bsaoh wo tangsouhmo bthai se, are sa ou. Bung choungsaopai tongmo bthai se. Abo no chung Bible wo chung mai ou, Isaia duari pho bodei khe sa ou. Sung kurnoi douh ni tang chi yo chung nuh ou. Raisa phuh nching thaohmo ni kautma no, ake nching tang yag ya khoma no sakhouh khnari ou. Aini kaukti le thir tongnai, akhe ang tangsouh pai nai se aini choungmo no le hing ye. Nai ro tma mai chung. Kchusoyang Isor srai khe sa ou, raisa phuh ni ching yo thaohmo ni kautma no ang se sakhouh khnari ou hing ou. Ake phuh ni ching tang yagkhoma rao no pho ang se sakhouh khnari ou, aini choungmo le thir se ong nai. Ang choungmo se souhplung nai rao purthimbi yo. Bodei khe Kchusoyang Isor le chung no sa tong. Buskang ni kau no bung le sakhouh khnari mai ou, mane mulha Kchusoyang Isor le bini mulha bung pah nuh sa ou. Bini choungmo se pura ong nai hing sa ou. Are ong ye chung are khe uaingsouh na, ro purthimbi yo jeba je ongmo le Kchusoyang Isor ni control bsing yo se. Bini choungmo se pura ong nai. Soitan le mungha pho khe mai ya. Are khe chung uaingsouh na, Soitan le Kchusoyang Isor ni choungmo wo pal ri tong se. Bung le sidi si si ya Soitan le, himba Kchusoyang Isor ni choungmo bini plan wo se bung le pal ri singma tong se. Bo se chung sitma le. Nai di, abo no chung ro nuh ha na, Jisu Khristo no le purthimbi se taoh ya khou. Abo ching se bung le choungsao ye thir khe paima tong ou. Yar mi chung sitma le, Kchusoyang Isor ni kauthai le kma ye thanngmai ya, bini choungmo se pura ong nai. Abo no chung nuh nai Jisu Khristo bodei khe sa ou, nougkha bai ha bai kma ye thanng nai, himba aini kau rao le kma ye thanngmai ya, are sa ou. Jisu Khristo sa ou nai de, aini kauthai rao le kma ye thanngmai ya, are sa ou. Bo nougkha rao bo purthimbi rao le kma ye thanng nai no. Waiha ni somoi yo le bo nougkha rao bo purthimbi rao kma ye thanng nai se, nosto ong ye thanng nai se. Himba Kchusoyang Isor ni kauthai le kmamai ya. Kmamai ya, bini choungmo se pura ong nai, tangsouh nai. Bodei khe chung nuh ou Kchusoyang Isor ni divine plan no chung nuh ou. Purthimbi tei khoskan se bung le zai se. Bodei se chung nuh ha ne, bosi 1000 ni skang khe Jisu Khristo achai ha. Jisu Khristo achaimo chung nuh ou. Kchusoyang Isor ni choungsaopai tongmo divine plan se. Akhe tre keha toro chung le gna, mungnima topic le kmai sing khe, Jisu Khristo le broi virgin, broi sikhla kthar de se bung le achai ou. Mamo panda wo bung broi sikhla kthar de achai nang mi? Chini thing question souhphai ha na. Nai di, tei pho chung pore pho chung nuh ha. Yarung sung, sungthamma ni tang chra wo chung nuh ha na. Broima ni butli le se Soitan no bukhruh nai, are hing ye Kchusoyang Isor Soitan no kau ri ou. Nai di, chung are khe uaingsouh na, kmamo panda wo broima ni butli di yo Soitan no mcheh nai nangphi tong. Chung nuh ou ne, brouh rao le achai khe papi se, achai khe papi se. Dayud le sa ou, ang le ma houh tong phuh chi yo se ang le papi se, are hing sa ou. Ma houh tong phuh chi yo achai se, papi se, are hing sa ou. Yar mi brouh le achai khe papi se. Yar mi, Mari bai Joseph ni achai khe, abo bsa pho papi se ong nai. Ami genetic transfer of sin nature. Brouh le achai khe papi se. Adam bai Hoba se pap khe thanng panda wo. Yar panda se Kchusoyang Isor bini choungmo bini divine plan chung nuh ou. Phola Kthar di yo se tini yo Jisu Khristo achaima, Kchusoyang Isor ni choungmo se. Sikhla kthar di achaima. Abo ni kautma pho Isaia duari pho sasa ou ne. Chung Bible kautang chung pore na. Isaia bsung 7 ni tang 14ma. Are ong mi, Chubagra bung bsaoh se nrao no mara nuh naima ri nai. Nai di, broi baja keha bsa houh tui ye sajla keha ba nai, akhe bini mmung no Emmanuel hing yag nai. Ro chung mai ou. Isaia duari pho kma kau no sasa tong sing khe, Chubagra bung bsaoh se nrao no mara nuh naima ri nai hing ou. Nai di, broi baja keha bsa houh tui ye sajla keha ba nai hing sa ou. Broi baja se houh tui ye sajla ba nai, are hing sa ou. Skang ching se Isaia duari pho sasaopai ye tong ou. Akhe bini mmung le kma hing phahnai sing khe ro chung nuh ou, Emmanuel hing phahnai hing sa ou. Nai di, ada le bodei khe question khe ou, mami Jisu Khristo no Emmanuel hing ye phah ya mi, Isaia duari sasaomo dei khe, are hing ye sungnai rao pho no tong ou. Bo se chung sima bo, bini answer le chung tre keha Bible kautang chung pore khe chung simai ou. Tre keha Bible kautang chung pore na. Isaia duari soimo bsung 9 ni tang 6. Tma hing khe, chini baoh ye apheh keha achai ha, sajla keha chung no ri yag ha, ha tui yag naima le bini yak wo se ong nai, akhe bini mmung no khe lih lih khe kaukti rimainaiha, Phaingnang Isor, jonom ni Mpha, khakhomma rinaiha Raja hing yag nang nai. Di bo kautma pho Jisu Khristo no naihoih ye sasaohmo ni kautma se. Ro chung nuh ha ne, apheh keha achai ha, sajla keha chung no ri yag ha hing ou. Ha tui yag naima bai bini yak wo se ong nai, akhe bini mmung no khe ro chung ma nuh ha la, bini mmung no samo khe lih lih khe kaukti rinaiha, Phaingnang Isor, jonom ni Mpha, khakhomma rinaiha Raja hing yag nai. Nai di ro, chung no tuikhouhnaiha ni kautma, Jisu Khristo ni mmung phahmo se kma kma hing ou, lih lih khe kaukti rinaiha, Phaingnang Isor, jonom ni Mpha, bodei khe ro pho gbangma khe chung no sa ou, khakhomma rinaiha Raja are hing ou. Tma mi bodei khe bini mmung phah ya mi. Nai di, bo joto le bini mmung boi ya, chung sima. Bo joto le bini nature ni kautma no sam se. Bini essence se bo joto le, bini tongmung akol no samo ni kautma se. Mmung so ya. Abo Emmanuel hingmo le Isor chung bai hing se abo ni tuikhlai ha sing khe. Isor chung bai, chung bai tongmo ni kautma no samo ni kautma se. Yar bo Emmanuel hingmo le bini nature se. Bini tongmung akol no nai ye samo ni kautma se. Jisu Khristo ni tongmung akol no. Bini mmung boi so le Jisu se. Bo se bung no le kma kma hing ye chung reingmai sing khe, lili khe kaukti binaiha chung hingmai ou. Akhe phainang Isor, Emmanuel pho chung hingmai ou. Akhe jonom ni mpha, khakhomma rinaiha raja, bore khe chung bung no hingmai ou. Bini character se bo joto rao khe. Bini akol rao se tongmung akol. Yar mi ro Emmanuel hingmo le bini character no samo ni kautma, bini tongmung akol, bini nature no samo ni kautma se. Phai khe chini topic wo chung thanng ra na. Tini yo chung nuh ou, Jisu Khristo le virgin broima ni deing yo achaima ni kautma, Isaia duari pho sasa ou, akhe taisi yaphang wo pho Kchusoyang Isor Soitan no pho sasa tong ou. Broima ni butli ni yo se nung no mchem nai. Bore khe chung nuh ou broima ni deing yo se Jisu Khristo achai ou, tma mi sing khe, brouh bai brouh ni deing achai khe abo le papi song thanng nai. Ani Jisu Khristo le dangsi kroima berat sa se, taimo chung pore ha. Bung le pap brouh ya. Pap brouh khe bung le achai ya. Himba dangsi kroima berat sa. Bung dali rimo wo berat sa se. Maha dangsi kroi. Mithil maha pap kroi. Nai di chung are khe uaingsouh na. Taisi yaphang pho Israel rao pho mungdali nai ha sing khe, dangsi kroima bera nang ou, bera kthar nang ou. Abo ya khe brao thing mungdali chole ya. Abo dei khe se chung mnusu rao ni brouh joto no husmai nai yo panda pho dangsi kroima bera bsa nang ou. Chung pap bai pap le chung thoimo bai le chung husmai le mai ya. Mami chung le mungdali chole ya. Mungdali chole naima bera kthar nang ou. Aro mi Jisu Khristo le phola kthar ni maimo dangsi kroima bera bsa se. Dangsi kroima bera bsa se. Bo no chung Luk sung sahama ni tangkhol phehchra wo chung pore khe chung nuh ou. Himba angel bung no sa ha, Phola Kthar se nini sahka wo tongphai ye Isor ni phaing se nung kplung khe mai nai. Are ong mi nini thing achaiphai yag naima aphihha no le Isor ni bsa kthar hing yag nai ong nai. Ro chung kma mai. Ro angel bai khe ye Mari no kauktirimo ni kautma ro chung nuh ne. Phola Kthar se nini sahka wo tongphai ye Isor ni phaing se nung kplung khe mai nai hing ou. Phola Kthar se nini thing sahka wo tongphai ye nung Phola Kthar ni phaing mai nai hing ou. Ro English bai Bible bai chung pore sing khe overshadow are hing mai ou. Phola Kthar ni bini samphri se Mari ni houh wo, sakhouh wo nung kthar khe ye kplung ongphai nai. Yar panda se tini yo Mari ni deing yo achaimo bo Jisu Khristo le kthar se. Mami Phola Kthar ni deing yo se abo Jisu Khristo no mai mi. Mari le houh wo bsa chouhma di mthai ha se. Houh wo, Mari ni houh wo houhsa wo tongnai ni panda wo, Jisu Khristo no nouhthaoh lanai ni panda wo, Mari mo droih se abo houh no kthar khe nai pho Phola Kthar se khe phai ou. Yar no panda se Jisu Khristo le kthar se. Abo ada ruh le sa ou, Mari pho papi sle, are sanai rao pho tong ou. Mari ni deing achai thanng khe ba Jisu pho papi ma sle hing sa ou. Em ro chung nuh ha na, ro chung nuh ou, overshadow hing saikor rao bai khe sa ou. Phola Kthar ni phaing mai se, Phola Kthar ni phaing bai se, Mari le saohkplung ong ye, Jisu Khristo no kthar bera bsa, dangsi kroima bera bsa khe bung le bau. Bo no chung si no. Nai di, bo no tre ha chung hahthu nai sing khe, nougkha thuhkhroi yo pho se bo broi kthar, virgin broima ni kautma, nougkha thuhkhroi yo pho se drawing khe ye Kchusoyang Isor le phnuh ou. Bo picture nai di. Ro chung nuh ne, bo Virgo hing ou. Bo Virgo hingmo ni meaning le virgin broima hing se. Virgin broima se. Abo virgin broima ni yak wo chung nuh ou kma hing sing khe kha bai khebu gom tang tui tongmo chung nuh ou. Tre kha khebu mphang bdeih ba mphang buphlaoh pho no hingmai ou. Bung tui tongmo chung nuh ou. Nai di abo gom tang kho bai tuimo athuhkhri no le kma hing sing khe, Spica se ou. Abo Spica hingmo ni meaning le seed of virgin hing se. Seed of virgin. Virgin broima ni butloi hing se. Akhe jang tre kha khe chung nuh ou abo, abo khe mphlaoh phoimai ha ba branch, saikor bo khe branch ou. Abo pho Jisu Khristo ni mari se. Nai di chung Jisu Khristo no chung nuh ou, Bible wo chung nai khe nuh ou, mphang buphlaoh bai pho sulai ou, branch ong na, mphang deih pho no hingmai ou. Bodei khe se Jisu Khristo no le mphang buphlaoh bai pho sulai ou. Abo ni kautma chung Zakharia rao wo chung pore khe chung nuh ou, Jeremia rao chung pore khe chung nuh ou. Nrao nang pore di. Jisu Khristo no le mphang deih bai pho sulai ou. Are mi se Kchusoyang Isor le nougkha wo droin khe ye phnuh ye tong ha. Broi kthar, broi virgin ya achaima mphang buphlao Jisu Khristo achaima se nougkha wo droin khe phnuh ye tong ou. Bodei se Kchusoyang Isor ni lih bini choungmo bini planning rao le nougkha wo tor koso droin khe phnuh ye tong ou. Bible wo thaoh ya se nougkha wo tor koso droin khe phnuh ye tong ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni choungmo rao le are sa chung lamai ya. Aro chung uaingsouh na Kchusoyang Isor ni choungmo se o purthimbi le pura ong nai. Akhe tre tha topic chung salai na, kethamma topic le kmai sing khe, Jisu Khristo le msun wo achai mi ya, himba Bethlehem ni berano wo se achai ou. Nai di chung Bible pore khe chung mai ou, Jisu Khristo le msun wo se achai mi, achai mi chung mai ou. Yar mi chung bo no hahthui ye saih nai ha sing khe, Bethlehem ni berano wo se bung no achai ou. Bo ni kautma lainai class wo chung sala ang nang no sa khnari ha. Bung le brekhe bo panda wo berano wo achai mi bo kautma no chung salai na nai di. Skangther chung setma le, Israel rao, brao karbeingmo sal palamo ni kautma no chung setnai nang ou. Nai di brao karbeingmo sal pala phuh le, bera bsa nangsi kroima no brao mungdali ri ou. Abo mungdali ri naima bera bsa le brao ni ching yo brao la hoih sing khe, Jerusalem wo le bera palao ya. Jerusalem sortor wo le bera palao ya. Bo se brao abo Jerusalem ni official bera nouh le brao sing khe Bethlehem wo se. Bethlehem wo se brao ni bera nouh tong ou, bera palaomo. Abo kuare nouh wo joto suh mungdali rimo karbeingmo sal wo. Aro Bethlehem se la hoih ou. Aro Bethlehem se la hoih se mungdali ri ou. Bodei khe se, taisi yaphang wo, karbeingmo sal wo Israel rao bodei khe mungdali ri ou. Abo Jisu Khristo le abo bera bsa, karbeingmo bera bsa ongmo panda se Jisu Khristo pho abo Bethlehem wo achai ye aro ni msu nuh ya. Bera nouh wo achai nang ou, bo Kchusoyang Isor ni divine plan se bini choungsao tongmo se. Mami, Jisu Khristo le chung joto pap no karbeinaiha bera bsa se. Tei pho chung pore ha na, bung no le bera bsa bai sule ou. Bera bsa ni boi hing ou, chung khrus pla pho chung mai ou. Yar mi Jisu Khristo le chung no chini joto pap no karbeinaima bera bsa ongmo panda se. Bung pho Bethlehem ni bera nouh wo achai nang nai. Taisi yaphang pho abo bera nouh se, Israel rao karbeingmo sal wo brao bera la hoih ou. Boro khe Kchusoyang Isor ni divine plan se. Nai di chung are khe uaingsouh na, Bethlehem wo le msu nouh hing se kroi. Jihudi rao ni Talmud wo pore ha sing khe, Bethlehem wo le msu palmo nouh se kroi ga. Boro khe se mai ou. Abo somoi yo msu palmo nouh le bro bro mai sing khe, Armagedon hingma harong rao wo, akhe tre ka khebu, Akor hingma zaga wo se, arphuh somoi yo msu palao ou. Bethlehem wo le msu palmo nouh kroi. Msu palmo nouh kroi. Akhe tre thaiha chung sema, to pho no Jisu Khristo achaimo chung thanng nai mai ou. Aro chung thanng nai ha sing khe hakho se aro. Taisi yaphang wo le hakho khe se, bera rao no mluh ou, bera rao nouh ana. To pho chung thanng nai mai ou, chung thanng nai ha sing khe aro chung thanng khe chung nai mai nai. Msu nouh mai ya, chu pho chu ya, hakho steh ha se. Bera rao no mluhmo zaga mo panda, bera rao no tongmo zaga mo panda. Msu nouh se ong mai ya. Yar mi chung srai khe chung setma le msu nouh ya. Jisu Khristo achaimo le bera nouh wo se achai ou. Abo bera nouh le kmai sing khe, taisi yaphang wo, joto suh Israel rao karbeingmo sal wo bera lamo. Abo bera nouh wo so se Jisu Khristo achai ou. Ro chung are khe chung uaingsouh na. Nai di Bethlehem wo mami, Mari song zaga mai ya phi bung achai ma. Kchusoyang Isor choung kha sing khe, je kma kma le nouh wo achai ri maimo se na. Hotel wo pho bung achai ri maimo se. Bo se Kchusoyang Isor ni divine plan bini choungsaomo se. Bo le karbeingmo bera bsa panda wo. Abo taisi yaphang wo brao bera bsa, karbeingmo sal wo brao bera bsa lamo aro zaga wo so se Kchusoyang Isor Jisu Khristo pho achai nai nang ou, are hing ye Kchusoyang Isor ni divine choungmo panda se aro zaga wo brao no nouhthaoh mai ya ye brao aro thanng ye ma achai ou. Ro chung are khe Bible kau tang keha chung pore gra na. Luk bsung 2 tang 7. Akhe aro bung bini bsa sakra no baha, akhe abo apheihha no ri bai bul ye msu dangga yo mthu ye toing ha. Tma ong mi, aro ni narwai nouh rao wo brao ni bandra wo tongthai kroi kha ong mi. Ro chung mai ou na. Ro chung bai ye msu dangga yo hing sa ou. Bo se chung setma le bera dangga yo so. Taisi yaphang wo jokhon ni abo bera baha sing khe, abo bera no tong tong khe tongmo panda se abo dangga yo, bera ni dangga yo se, aro ri bai khe dol ye se, aro tong ou. Bera no pho bodei khe no khe ou, taisi yaphang ching yo. abo bera so se Jisu Khristo ong ye se, bung no pho abo bera bsa dei khe se abo dangga yo, bera ni dangga yo bung no bausa ye bung no tei ou. Same solaimo, ekdom, brekhe abo bera bsa skang phuh wo mondali rimo ni bera bsa brekhe ong, same abo dei khe Jisu Khristo no pho abo dangga yo, bera ni dangga yo bung no mthuh ou. Same solai se. Bodei khe se chung nuhkhouh ou, abo no baptisma rinaiha Johon pho bodei khe sa ou, Jisu Khristo no nuh ye bung kma kau sa. Ro chung Bible kautang keha chung pore na. Johon bsung songma ni tang 27. Abo ni tre sal wo khe Johon Jisu no bini bkhaoh bai phaimo no nuh ye sa ha, Nai di, Isor ni bera bsa, purthimbi ni pap no roihkhuinaiha. Ro Johon Jisu Khristo phaimo no naisao ye bung kma kau sa, Nai di, Isor ni bera bsa, bera bsa bai bung sule sa ou. Bera bsa no Jisu Khristo le, karbeingmo, abo karbeingmo bera bsa se bung le. Aro panda se, abo karbeingmo bera bsa bung achai nai nang mi. Emi no, bchinai asa khe ou, ri chung mungtham topic no chung tei ye salai ha. Mungha ma le kmai sing khe, Jisu Khristo le Isor purthimbi no taoh yo khonskang se bini divine plan choungsong pai tongmo ruh wo se bung achai ou. Akhe mungnima wo chung sikhouh ha, virgin broima ni deing yo bung ma achaimo le kmai sing khe, brouh le achai khe papi, achai khe papi. Aro panda se virgin broima, broi ktharma, Mari ni deing yo se bung achai ou. Joseph bai Mari ni deing yo maimo bsa ya, ma Phola Kthar ni deing yo maimo bsa se. Abo dei khe se Soitan no bung bini bukhrouh no bukhrouh ou. Akhe kethamma wo khe chung nuh ha, Jisu le abo karbeingmo bera bsa so se. Tai si ya pho Israel rao joto suh brao karbeingmo sal palao phaimo bera bsa, abo bera bsa so se Jisu Khristo le. Aro panda se bung le, msu no ya, bera no se bung nouhthaoh lai bung achai ou. Abo bera bsa ong ye joto, brouh mnusu joto brouh panda wo karbeingmo bera bsa ong ye se bung aro Bethlehem ni bera no bung achai ou. Emi no, bchinai ha asa khe ou, tini nrao bai khe bo thai thai ni salaimo, gothe mai chamo ni to khe Isor chung no srabo kta khe.